Hai, kembali lagi dengan saya Sharing Karmelita dan hari ini saya akan membahas tentang minyak kutus-kutus untuk penyakit batuk. Nah, yang biasanya kalau Anda pakai obat-obatan untuk sakit batuk, sekarang beralihlah ke kutus-kutus. Kenapa? Karena minyak kutus-kutus ini terbuat dari 49 jenis tanaman alami herbal yang terpercaya bisa menyembuhkan berbagai macam penyakit, termasuk batuk. Nah, cara pemakaian untuk batuk ini gampang banget, tinggal semprot minyak kutus-kutus, digosok-gosok, langsung Anda balurin di tulang ekor dan sampai tengkuk kepala ya, dari tulang punggung sampai tengkuk kepala Anda balurin sambil gosok-gosok. Setelah itu biarkan minyaknya merasuk ke dalam kulit, jadi Anda gosok-gosok, balurin sampai minyak tersebut masuk ke dalam kulit dan untuk biar merasakan rileks, kehangatan dan minyak kutus-kutus. Nah, setelah dari punggung Anda balurin juga di telapak kaki. Nah, di telapak kaki disemprotin, habis itu juga di sela-sela jari kakinya. Jadi biar bisa kutus-kutusnya merasuk ke dalam telapak kaki sampai ke tubuh Anda biar hangat juga. Nah, setelah itu kalau misalnya untuk pengobatan untuk batuk, Anda juga bisa semprotkan minyak kutus-kutus ini ke tenggorokan. Nah, di area tenggorokan sini biar merasakan kehangatan ya, biar kutus-kutusnya juga bekerja. Boleh juga kalau Anda batuknya terlalu keras, Anda bisa sebelum pakai minyak kutus-kutus bisa minum segelas air hangat ya. Air hangat langsung diminum segelas air hangat, setelah itu baru dipakai kutus-kutus di punggung dan telapak kaki. Pasti itu dijamin hangat sekali tubuhnya. Dan mungkin kalau Anda bisa pakai minyak kutus-kutus ini sebelum tidur. Sebelum tidur karena bekerjanya biasa lebih cepat ya, karena di malam hari kita bisa dapat istirahat. Sebelumnya pakai minyak kutus-kutus pasti besoknya langsung kelihatan segar lagi badan kita dan fit. Nah, jadi kalau pakai minyak kutus-kutus untuk batuk ini harus rutin. Misalnya kalau Anda di rumah bisa pakai 3 jam sekali biar batuknya cepat sembuhnya. Jadi pakainya dibalurin di punggung dan telapak kaki. Terus tiap Anda pembelian per pisisnya, tiap pembelian 1 pisis Anda dapatkan brosur minyak kutus-kutus ini. Nah, isinya di sini lengkap banget, ada komposisi kutus-kutus, ada cara pemakaian minyak kutus-kutus, terus ada 63 manfaat minyak kutus-kutus untuk membantu kesehatan keluarga Anda. Misalnya seperti asam urat, rematik, nyeri sendi, syaraf kejepit, demam, flu, batuk, semua lengkap di sini. Di beberapa kutus-kutus, berbagai macam penyakit kutus-kutus bisa sembuhin. Asal Anda rutinin dan cara pakai pembalurannya benar. Nah, pokoknya itu saja yang bisa saya sampaikan untuk hari ini. Terima kasih.